Binida ng outgoing governor at vice governor-elect Delta Pineda hingkayang meging pamangobyerno ilubing Ana Mabanua. Ay ng istorya ng Angel Dumagat. Kung ano yung mga awards na nakuha, mga accomplishment, mga tax collection natin. Ano lang po, gusto ko lang na ipakita na naging transparent po kami. Kita niyo naman ho kung saan napunta ang mga pera ng probinsya at kung ano ho yung nalikom ng probinsya, sinigurado ho natin na walang pera at napunta ho sa mga tao, lalo-lalo na sa mahihirap. Makaniniing pasyag ng outgoing governor at nyening vice governor-elect Dennis Delta Pineda kay batning oath-taking ceremony king Bren Zigyao Convention Center inyang June 12. Megpaabot yan naman pasasalamat kareng kabalen asu suporta kaya king Ana Mabanuang pamanungkulan at king ikwang boto king melabas ang midterm election 2025. Agpang kang Governor Pineda, balawos siya pamuring gampanan ing mitatagan a termino na king panga-governor, bayo magsadya king kayang pangaluklok bilang vice governor ning Pampanga. Ako Angel Dumagat para king News Force Pampanga. Balitang tutu king Balen Susuyo.